Angibaboni bayini? Hayi, hayi, hayi baba. Anti alibabonanga endlini? Eh. Lizikhoma zabo lizibonile? Alizibonanga anti? Angizange ngikhangele phela ukuthi Sebehambile, sebehambile. Sebehambile baya. Babuyelile baba ekhaya. Wabuyela umama engantshelanga ukuthi Hayi baba zwanini, mina bese ngikhathele vele ngama-refugees enu wesanonileyo. Babuye lapha before Christmas. Baba bekudliwa la everyday ngani it's party every day. Thina vele ngapha siyaswela le fees abantwana sikabhadala sikayenzi lama uniform akule. Ifumelo lokhe lifidana labantu. Liyakwazi ukuthi badla njani bona babantu? Asoze ukuthi badla njani umama lo sisi Hayi baba. abazali babo. Ah, ah, ah. Bademand i-breakfast ekuseni and heavy. Mbijana mbijana before lunch bafuna ukudla, lunch bayadla before evening supper bayadla. Baba sinizwela nini lami nje ngingumaid wabo yini mina? So nixotsha abazali bami, uxotsha usisi Hayi wakho. angizange ngathi ngixotshe. Abami vele la lagcina nini ukubabona lapha endlini. Nxa selifuna ukukhuluma ukuthi ngixotshe abazali benu. Ngiyaphuma ke mina lapha. Liphuma lisiyanga. Ngifuna abazali bami phela. Lipho ayihambani vele lebalanda kodwa lihambe libahambise kwenye indawo nothi lapha sibili. Ama ngifuna ukushona besidla lapha ngani kule party every time akula party phela lapha baba. Ngisebenza nzima lapha ngingedwa. Hawu, ungangithwalisi nzima.